Omo monastery ni bumung hwnkhe no, omo ni history. Omo khe saka ni sing view. Good morning. So, sisala han tabuk chwng khe, tabuk kheno chwng homestay o, ro jaga o, Pabung o. Hwnkhe nwng Pabung ni chini je homestay tongmani, oro jaga ni views naini gadi. Oh my God, naithokmani. Oh. Kanchenjunga, oh, sumui bai khoboljak thangha. Kisa khe nwng nuk tongna. Oro sumui bai khoboljak thangmani sibo Kanchenjunga nohojak tongo, oroni sing pha pha khe view sera belai no. Khe tei belai no chwng oro jaga naithok naithok khe nukha, mane no, nang khe nukha hwnkhe no. Oroni simi ni baki borok farming khai tong. Pura no he. Mai hathai o no farming khaiwi tongo. Khe tei o pura no he oro farm khai tongo. Omo khe no kaisa Sikkim ni chwng borok ni kami side o kwlai laha, bo hai o phaijak. Phiya ba chwng hai tong ya borok to rang pisa rok bangkuk o. Joto no nai nai khe ang khe no building, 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 building mung joto ni nok rok. Belai no chwng side o soljaknai se kwrwi. Hwnkhe borok omo hai khe no farming khaiwi tongo. Hwnkhe farming rok khailaiwi no, oro farm khaiwi no, oro ni no khaiwi tabuk oro ni je chwng homestay tongmani oro ni nokphang ni no. Hwnkhe borok ni pura no wok rok, musuk rok pura yang di farm khaiwi ri tongwi pung tok tak pura tongo. Khe moso kwthwi hoi tei thung moso rok telka lebu tebu thung farm khaiwi tongwi. Khe bono khe tei oro ni view to hai nwng nuk na hathai rok bwswk naithok khaiwi hwnkhe tei yang Kanchenjunga bo nohojak bo tak sumui khoboljak tongha. Hwnkhe jodi sumui rok katwi thangmani pore ang tei waisa chance rok maha hwnkhe no nono phunuknai, hakhe nailainai. I love Timeti, Timi, I love Temi, Temi, kaisa tea park, cha bagan, cha pata bagan, cha bagan, korai, kwchang jaga hinwi ba korai sa no si bokmo bangkugo no. So, phari hwnkhe chwng tabuk bagan rok berai nailainai. Hatha ha borok le. Oro jaga o beraiwi naiwi entry khaini bo ticket bo nawo. Tei cha pata no borok khagwi bo business khai bo rang ajewo. Omo khe saka ni sing view. Nokbar si belai phai tongo belai kwchang khe. No. Naithogo na? Naithok wngo. Chwng tabuk Namchi o oro jaga o sopailaijak, hwnkhe oro 10 place visit in and around Namchi, Namchi oro jaga o hwnkhe no boni gate, gate ticket, hwnkhe oro chwng tabuk halaiwi explore khailainai, nainailainai Buddhist. Buddhist. Phari saka chwng naiwi nailainai bahai bo chini view rok bising rok bahai rok bo tong. Wa dragon bua. Belai dragon naithok. Interest वही है जो normally flat में ही अच्छा लगता है। फ्लैट में। या विला। हाँ। नहीं तो वो बड़ी क्यों? क्यों मांगेगा देंगे, क्या प्रॉब्लम? Omo monastery ni bumung hwnkhe no Sanrups hwnjago. So, chwng oro phai sok phailaikha. Omo kheno jaga hwnjago Chardham Shiv Mondir ni. So, ni ang khuna hana na Shiv tongo. Phaidi hwnkhe chwng bono no tabuk nai nilainai, explore khai nilainai. Bahai rok bo. Omo ni history rok to chwng sai manliya, ang sai manliya. Kaisa kaisa history to tongnai. Belai no. Kirat sab. 108 feet. So, chwng tabuk tini oroni Pabong ni lamok phaiwi tabuk Pelling o sok phailaijak. Khe Pelling o phailaiwi no chwng oro hotel o no tak tini horsa stay khainai ba kha khe khwna Pelling ni je side sky ni je glass no tongmani oro thanglainai hinkhe boni pore kheno nailai phinai oro no de bathaklai phinai bai khailainai. Khe chwng oro jaga tak bathaklaiwi no hotel o bathaklaiwi oro tini stay khailainai. So, chwng oro jaga o no chini room o chwng sok phailaijak, hinkhe chini room ni nwng naiwi mano. Omo kheno, omo hai khe room. Tei yang tongo, hinkhe omo hai kheno kainwi najak, hinkhe yang kwnwi khe double khe achukma o. Hinkhe omo hai kheno chwng tabuk room nawi no chini balcony chibi nwng naiwi mano, chini balcony ni view. Mokol bai to clear khe nugwi tongo. But video bo kaham khe nukjak de nukjak le siliya. Aphano omo kheno chini balcony ni view. So, oro jaga o no chwng tini horsa stay khailai sinai, omo no room. Oni pore hinkhe no khwna kheno. Wow! So, bye bye, tini bang hor kaham. Aswk khe narlai sinai. Kaham khe thudi.